Picture, picture. Wala, wala. Picture lang tayo no, kay mami oh, tignan mo. Picture. Ayaw, buisit. Star. Asan ang ayun palang ginawang star ni Gab. Ano? Sige, oh. Paano yung star natin? Hindi ganyan ang hawak. Hindi ganyan, ganyan. Star. Si Gab. Wow! Ayan. Ayan. Doon pa. Hindi ganyan. Hindi ganyan. Ganyan. Star. Oh, circle, circle. Circle. Square. Triangle. Wow! Ayan. Dun pa? Kapagod naman. Kapagod naman, Gabriel. Ikaw. Wow! Star! Papa! Papa! Ano? Ito naman. Papa! Oo. Ano? Sige, ano yun? Tignan mo. Ay, sulat? Star. Turo mo, ano daw to? Ano daw to? Saan yung star? Ikaw. Ayun. Star.